Bueno, esto es una parada obligatoria porque los caballos están a punto de reventar. Estamos subiendo desde el camping la cuesta hacia el camí de la Gronxadora. Vamos, Bambi, venga. Estamos allí en Sant Marçal, aquí el Matagalls, y aquí abajo tenemos el camping. Y estas son las cuestas que andan por aquí. Una barbaridad. Una barbaridad.